ríkisstjórnarinnar hófu fund með forystumönnum verkalýðshreyfingarinnar í ráðherrabústaðnum klukkan 6. Þar kynnti ríkisstjórnin 5 milljarða króna skattalækkanir í áföngum á næstu 3 árum. Skattprósentan í staðgreiðslu lækkar úr 42% niður í 38%. Einnig verður dregið verulega úr svokölluðum jaðarsköttum. Kristján Már Unnarsson var að koma úr ráðherrabústaðnum. Forystumenn Alþýðusambands Íslands hafa knúið mjög á svör frá ríkisstjórninni undanfarnar vikur skattalækkanir og það var nú loks undir kvöld sem þeir fengu svörin. Við teljum af hálfu ríkisstjórnarinnar að þær vísbendingar sem komnar eru í kjarasamningum þessara stóru félaga sem nú hafa samið séu þess eðlis að ef að þær eru vegvísirinn að samningsgerðinni þá megi ætla að líkur séu á að hægt verði að halda efnahagsþróuninni innan ramma stöðugleikans þó það sé teflt og tæpast af að. Forsætisráðherra skýrði því næst frá ákvörðun ríkisstjórnarinnar skattalækkanir en hún gerir ráð fyrir að staðgreiðslan lækki á næstu árum úr 41,98% í 37,98% eða 4%. Skattalækkunin afturvirk frá 1. janúar síðastliðinn, lækkar prósentan 1,1%, 1. janúar 1998 lækkar hún 1,9%, þar að vera ætlunin að sveitarfélög leggi til 0,4% og 1. janúar 1999 lækkar skattprósentan 1%. Í öðru lagi munu skattleysismörk hækka 2,5% frá 1. janúar 1998 í samræmi við þær forsendur sem aðilar á vinnumarkaðnum hafi gefið sér verðlagsþróun. Skattleysismörk munu hækka 2,5% á ný 1. janúar 1999 og enn 2,5% 1. janúar árið 2000. Í þriðja lagi mun sérstakur hátekjuskattur hækka úr 5% í 7% frá 1. janúar 1998. Mörk skattsins hækka á móti úr 234.000 hjá einstaklingi í 260.000, úr 468.000 í 520.000 hjá hjónum. Styrkir til ellilífeyrisþega og öryrkja og annarra sem slíkra bóta njóta munu hækka í samræmi við þær meðaltekjuhækkanir sem að verða að okkar mati í kjarasamningunum. Við gerum ráð fyrir því að þessar ákvarðanir kosti 5 milljarða króna þegar það verða komið að fullu til framkvæmda. Rétt 4,5 milljarður komið frá ríkinu og rúmlega 0,5 milljarður frá sveitarfélögunum. Og við teljum að þetta séu afar stór skref. Ítrekka það við teljum að þessi ákvörðun okkar sé á ystu nöf og reyni á þanþol ríkisbúskapar. En við treystum því að þær forsendur sem hafa gengið út frá í þeim samningum sem nú þegar hafa verið gerðir verði þær forsendur sem munu leggja til grundvallar og það takist að ná fram þessu miklu skattalækkunum á þessu tímabili.